Ajan. Hei, Syuting. syuting. Nah. Ngapain ya? Oh iya. Oke, Jay. Balik lagi sama gue si Jay Pro Car Vlog. Pos dulu nih. Seru banget. Kok nggak berhenti, Cuk? Bentar. Siap. Oke, Jay, balik lagi sama gue si Jay Pro Car Vlog. Alright. Oke, hari ini tanggal 6 jam 4 sore. Dan gue lagi gabut banget dari tadi main ginian terus, main simulator. Nih sekarang gue lagi main BeamNG Drive. Ini kayak game apa ya nama gamenya? Jadi dia lucu lah gitu, realistik banget. Kalau kalian tabrakin mobilnya hancur tuh kayak gitu tuh kayaknya. Jadi seru gitu kalau nabrak-nabrakin gitu, seru. Terus bisa dimodif-modif juga mobilnya. Oke, biar nggak bosen, gue kayaknya udah pengen cabut dari rumah. Bukan mau kabur, maksudnya pengen jalan-jalan gitu biar nggak bosen. Karena dari tadi gue main ini terus dari siang, udah bosen, mata capek. Gimana kalau kita panasin si GTR sama panasin si 36 ya? Oh, biar lebih seru kalau manas-manasin doang kan bosen, kita bikin pure sound lah. Karena banyak juga yang request tuh, "Bang, bikin pure sound Nissan GTR dong, gue pengen denger suaranya." Oke, sekarang kita bakal bikin pure sound Nissan GTR. Sekalian ngebahas peraturan baru ya, yang katanya knalpot berisik nggak boleh gitu. Intermezzo aja itunya. Tapi sekarang oke, nggak usah pakai lama-lama, kita ke bawah dulu aja. Kita ke bawah, manasin C36 karena udah lama nggak gue panasin juga. Habis itu kita manasin GTR, jalan-jalan. Tapi gue mungkin nggak terlalu banyak dialog karena gue pengen bikin pure soundnya. Jadi mic-nya mungkin kemungkinan kita bakal taruh di belakang mobil, di bumper belakang, di dekat knalpot biar makin asik. Yuk, jalan aja langsung sekarang. Oke, sekarang pas banget sekalian mau nganter laundry. Kita ke depan dulu, ke bawah sini. Di bawah sini kita pengen inin si E36 dulu, nyalain si E36. Kalau udah lama gak dinyalain, jadi kita bakal nyalain dulu, udah lama banget. Gua nggak bawa. Ntar mungkin kita bakal bawa. Mungkin nextnya kita bakal bikin pure sound E36. Karena suaranya juga asik cuy, E36 6 silindernya. Nah, bentar. Kita harus mindahin 2 mobil berarti untuk keluarin si GTR. Ini harus mindahin Alphard dulu, baru mindahin 36 dulu. Iya, bisa nggak Alphardnya keluar tanpa 36-nya keluar tanpa mindahin Alphard? Nggak bisa, Jan. Nggak bisa kan? Nggak bisa. Ya udah, bentar gua ambil kunci Alphard dulu. Nggak bisa. Oke, sekarang kita pindahin Alphardnya dulu. Majuin ke depan dikit. Kotor gitu Pak di sana pelet Pak. Nah, majuin dikit, habis itu baru kita panasin E36-nya, keluarin E36-nya, habis itu baru keluarin GTR-nya. Pusing banget kayaknya. Kita nyalain dulu yang ini. Di rumah mobil yang nggak ada suaranya, cuma ini doang. Satu-satunya mobil nggak ada suara ini doang. Alphard udah pindah, sekarang waktunya kita panasin si E36. Sini Pak. E36 ini paling santuy, karena nggak usah bawa kunci, kuncinya nempel terus di sini. Nyala nggak ya? Nyala lah. Oke. Cut off on. Nyala. Kita panasin dikit dulu, baru kita pindahin mobil. Itu baru kita nyalain GTR. Pusing kan lu, banyak banget kan? Stepnya banyak banget gitu mau ngeluarin satu mobil. Ada setannya apa? Lu pencet-pencet, John. Enggak, orang gua nggak pegang kunci, Cok. Kok bisa? Ini kuncinya nggak mungkin kepencet dong. Kepencet dong. Joknya kan baket. Joknya baket, Jonathan. Ada setannya. Ya, mundurin dulu. Taruh situ kali ya? Taruh sebelah sini kali ya? Iya, taruh situ. Depan Impala. Gue naik ini bentar langsung naik bentar. Oh, gua tahu kursi E36 tuh penghilang barang itu. Setiap gue naik ini pasti ada barang jatuh. Nah, ntar ini kita taruh wirelessnya di bumpernya, diffusernya mungkin ya Pak ya. Di diffusernya GTR buat denger suaranya benar-benar pure sound. Kalau hilang, John? Kalau hilang ya Udahlah ya. udahlah, gimana? Makanya lu pakai headset tuh dengerin terus Pak ya. Jadi kalau
misalkan Wah tiba-tiba itu, hilang, kok gendang telinga gue pecah yo. ya lu pakai headset kan, dengerin tuh suara GTR tuh. Ntar kalau misalkan tiba-tiba suaranya hilang, lu langsung kasih tahu John, jatuh nih John, gitu. Kalau ada beletak gitu, itu berarti jatuh. Hilang. Oke, kita tunggu sampai ini panas, baru kita nyalain si GTR. Jadi ganti-gantian, kalau nggak berisik banget kan. Nah, sambil nunggu panas, BMW itu paling lama panas tuh gue bingung, gue pengen gini tau. Lu tau nggak cuy? Nih, lihat nih. Lu tau nggak kenapa bisa kayak gini? Apa tuh? Gitu. Kemarin kan hujan terus kan? Oh nggak kelihatan banget tuh. Nggak kelihatan ya? Nah, Genteng itu gue apa? jatuh tuh. Hah? Itu tuh, lihat tuh. Lu kelihatan nggak ke situ? Nah, tuh kan ada gipsum tuh. Apa nih? Cokro telepon. Halo, Cok. Halo. Ini Apa? ban yang lo pasangin udah datang nih, udah gue pasang juga. Oh, udah yang Michelin udah lu pasang? Iya, yang misalnya udah gue pasang. Udah, cepet juga datangnya. Gimana, Cok? Enak? Enak banget sih, gripnya oke sih, terus nyaman juga. Wih, mantap. Berarti rekomendasi gua nggak salah ya? Nggak salah. Oke. Siap. Iya, bro. Oke, siap. Gue lagi syuting nih. Oke. Oke, siap. Thank you, Cok. Yo. Oke. Ya, jadi ternyata kemarin kalau kalian nonton video yang gua ngambil E36, itu gua kan ada bilang si Cokro lagi nyari si Alvin ya, tapi panggilan temennya Cokro. Dia lagi nyari ban buat mobil dia Ring 17. Gua rekomendasiin Michelin, nih malah suruh gua pesenin. Ternyata udah nyampe, dia baru ngabarin gua katanya udah dipasang. Ya kalau dia demen ya bagus kalau gitu. Mantap. Ya, lanjut. Tuh copot, Pe. Ya itu Jatuh, tuh. kena mobil gua. Terus? Untung nggak bar ya, cuman berhamburan. Berarti BMW kuat banget. Ketimpa gipsumnya yang hancur. Udah kali ya. Ya langsung geter. Iya. Ya. Masukin gigi. Oke. Tinggal manasin si GTR. Ngapain gua bawa kuncinya? Kuncinya kan cuma ditempelin doang. Oke, sip. Kita langsung manasin GTR. Terus kita setup gimana caranya bikin biru soundnya tuh nempelin mic-nya. Habis itu kita jalan. Let's go. Nah, sekarang gue lagi pengen pasang dulu mic-nya nih, gue pakai roda yang wireless. Kita taruh di sini bagus ya nih, Pak? Nah, tadi kayaknya semper banget suaranya, jadi dB-nya kita kecilin. Ayo, Pak. Nah, karena mic ini udah kita taruh di belakang, jadi gue ngerekamnya pakai GoPro. Karena kita udah mau jalan. Ntar tadinya gue rencananya pengen bikin ini ya, POV ya, point of view ya, di pala kayak begini gitu. Cuman head strap gue hilang, jadi gue mungkin taruhnya di kaca. Jadi ngadepnya begini. Oke, sip. Gue akan ajak kalian semua naik GTR. Come on. Oke, sekarang kita udah di depan. Kita bakal gas sedikit demi sedikit aja, nggak usah cepet banget. Itu kamera GoPro udah ada di pintu sana, jadinya di sini kejeduk kepala gue ya. Mic ada di belakang, ntar kita bakal pindahin mic-nya ke kap mesin juga biar denger sutu tuh. Sekarang nih udah gue pakai mode manual, mic di belakang. Sampai siap-siap budak ya, karena si Kepe pakai monitor nih.
sember sih kalau di earphone sih, nggak tahu ya kenapa. Apa earphone ini apa volumenya kegedean di kameranya kali ya, jadi ya sember. Iya mungkin kali ya. Mungkin kali ya. Kita belok ke kiri. Oke. Kita udah keliling satu lap The Park Circuit. Sirkuit andalan gua. Kita nggak terlalu gaspol banget karena jalanannya rame ya cuy. Ini gue syuting dulu nggak sih? Pindahin kali yuk, go. Mic-nya ke kampus ini. Coba ya. Coba kali ya. Ah. Masalah deh. Oke. Panas banget tuh. Oh iya kan knalpotnya pipanya di tengah sini, Pak. Lupa gue. Nggak rusak kan? Masih ada suara kan? Oke. Sekarang kita mau pindahin ke dalam kap mesin. Kalau di kap mesin gimana suaranya? Check it out. Yuk, kita taruh dulu di blow off. Seru nih, asik nih. Tapi orang-orang biasa pakai apa ya Jen bisa kedengeran banget? GoPro ya? GoPro, biasa GoPro ini tempel. Tapi kalau kita kan GoPro-nya buat nge-shoot. Gue takut kalau GoPro soalnya mendingan mic hilang daripada GoPro yang hilang. Taruh dalam kan? Iya, kayaknya nggak bisa deh taruh di dalam ya. Ya kalau taruh di depan angin semua suaranya ya kan? Iya. Iya kan? Gimana ya naruhnya ya? Soalnya ini kalau gue taruh di dalam pasti meleduk ininya, panas banget. Oke cuy, mic-nya gue taruh di grill, ngarah langsung ke open filternya, sekalian denger suara blow off-nya. Oke, kita tinggal, kita langsung masuk ke dalam lagi. Ini udah nggak bisa ngomong panjang lagi gue karena emang udah sulit gue tambahin deh, takut hilang. Sip, yuk. Oke, sekarang mic udah taruh di grill. Kita cabut, terus semoga nggak jatuh, semoga nggak jatuh. Kita nggak bakal narik gila-gilaan banget, cuma pengen denger suara sebelumnya. Kadang-kadang apa? Fan-nya yang gitu kan. Serius lu? Iya. Kencang? Enggak ya? Coba sini dulu. Oke, sekarang gua pakai monitor di samping. Suara motor kedengeran banget sebenarnya. Emang ya? Ini kalian jalan ke ini kita. Laundry ya? Lagi lah. Oh iya. Batuk, ya Allah. Apa suara?
buat suara. Ternyata gue baru nyadar tutunya sepanjang itu, Bang. Itu bukan suara fan-nya. Bukan. Kalau suara fan itu. Motor gebernya kedengeran ada. Oke cuy, video pure sound Nissan GT-R segitu aja. Tadi mic kita udah taruh di belakang, mic udah kita taruh di depan juga. Dan sekarang gue lagi pengen ngebahas sedikit intermezzo mengenai peraturan yang knalpot berisik nih cuy. Nah sebenarnya gue nggak ada masalah dengan peraturan itu, gue fine-fine aja. Cuman menurut gue nih agak-agak nggak jelas nih, agak-agak aneh nih, simpang siur nih. Kemarin kan waktu dulu itu sempat diadakan aturan desibel, maksimal desibel. Sekarang ditambahin lagi aturan knalpot dilarang racing. Jadi tumpang tindih sekarang peraturannya. Nah kalau misalkan knalpot dilarang racing, apakah semua knalpot racing itu bakal ditangkap walaupun itu silent? Kita kan nggak tahu juga kan. Apakah mungkin knalpot standar yang berisik pun bakal ditangkap? Bingung. Jadi mungkin ya bisa lebih jelas lah ke depannya. Seenggaknya maksimal dB-nya tuh berapa dikasih tahu. Dan setiap dilakukan penilangan, sebelum ditilang itu dicek dulu pakai dB meter. Jadi jangan sembarangan, wah ini knalpotnya racing nih, kelihatan knalpot racing langsung tilang. Walaupun misalkan suaranya nggak berisik-berisik banget. Giliran ada knalpot standar yang berisik, agak berisik itu bawaan pabriknya ditangkap juga, kan nggak fair kalau kayak gitu. Jadi ya sebisa mungkin kedepannya lebih settle lah peraturannya. Menurut gua itu ya, gua nggak komplain karena peraturan ini ada, cuman menurut gua kurang jelas aja sih. Jadi gua agak bingung. Soalnya ada beberapa mobil yang knalpot standar itu udah ada suara. Contoh Mini Cooper adik gua itu dari standar pun udah pop and bang, udah meledak-meledak knalpotnya kalau di mode sport. Dan ini knalpot standar GT-R pun suaranya kencang cuy. Mungkin ya kalau misalkan si Kepe lagi mau nganter laundry, kalau misalkan yang suara berak tak tuh, misalkan yang meledak-meledak mau adming yang kenceng dar itu kadang gue juga sering risih. Ya kalau itu mungkin oke lah kalau menindaklanjuti suara yang kayak begitu gitu. Nggak boleh mainan petasan, nggak boleh pom ebeng, itu masih masuk akal. Tapi kalau knalpot yang suaranya kedengarannya agak berisik tangkap, nah itu
nggak masuk akal menurut gua. Harus bener-bener ada tercatat DB-nya berapa dan setiap penangkapan tuh harus dites dulu pakai DB meter ya. Begitu aja sih intermezzo dari gua ya. Gua bukan yang nggak setuju, cuman agak bingung aja. Nah by the way cuy, ngomong-ngomongin Michelin tadi si Alvin ngomong, gue jadi inget kalau Michelin ini lagi ada web series nih cuy. Jadi kalian langsung aja cek link di deskripsi kalau mau ngelihat web seriesnya Michelin, karena asik-asik banget nih. Sekarang udah tayang episode 1 nih cuy. Jadi kuy, langsung cek aja linknya ada di deskripsi kalau kalian mau lihat web seriesnya. Thank you for watching, see you in the next video. Kalau kalian suka video kayak gini ya cungin jempol ke atas aja. Kalau nggak suka ke bawah terserah kalian. Yang penting jangan lupa share dan subscribe channel gue buat menambah semangat gue, dan follow Instagram gue ada di sini. Oke, goodbye.